Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban saritu, hari Minggu 30 hari bulan 11 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Palan Pemujur Pelajar Teknikal Sarawak, Centexs Dalat, deka nyadi palan latih teknikal ti bejalaika pengawa ti besai lebuh ngelatih bala nembiak bendur nya ba penemu teknologi ngaga jalai alun. Tu nyengkaum ngena teknologi ba pemadu baru ke dikumbai Langkar Penerang Jalai Alun, HIM. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka teknologi HIN endang mayuh dikena maya begagaka jalai alun. Teknologi tu endang beguna ke orang ti landik lalu sida nya ulih dilatih ba Centexs Dalat. Engineer malah tu tapi nya mau ada technician yang menyukung, mendokongkan kerja engineer sida engineer kita, jurutera kita. Maka Centexs lah tempatnya belajar setidak-tidaknya nya tahu apa itu HIM. Iya masuk ke jaku tu lebuh ke bejadi Centexs Dalat. Palan baru nya digaga ngena ungkus 40 juta ringgit lalu dikena nganti palan latih sementara ke dikena kenyau hari taun 2019. Palan nya disikap ngena endur alai belatih, endur belajar, endur diau sereta endur ngatur pelajar ke raban bangsa. Dalam jam ke diatu palan pelajar nya nyediaka program nyengkaum siji Professional Technology Fashion, siji latih nyaga orang tuai, siji asas berapi komersial, siji profesional seni berapi sereta siji asas ngaga ruti enggau kuih. Mayuh bengkah program latih pengelandik deka diajar ba endur tu ila nyengkaum teknologi welding, masang tali karan, ngaga perau sereta siji pengelandik jaku English, Mandarin enggau Melanau. Berebak nya, Centexs Dalat nyadi palan keterubah di Sarawak ti nyediaka pelajar siji kemahiran Malaysia ba pengawa nyaga orang tuai enggau orang ti ngembuan sakit ti berat. Tu deka mantu mutarka penanggul ngiga orang ke amai-amai landik sereta bisi pemendar maya ngintu orang tuai enggau sida ke sakit nya. Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak enggau Pengelantang Rayat, Dato Sri Fatimah Abdullah, madahka atur nyediaka kus tu endang nyerumba atur menua Sarawak ti deka nyediaka diri nyadi menua ti ngembuan mayuh orang tuai lebuh datai ba taun 2028 ila. Centexs Dalat dikarapka ulih mansutka mayuh pengereja pengawa ti landik nyaga orang tuai sereta sida ti sakit berat baka ke dipejalaika ba menua tasik ke dudi hari ila. Centexs Dalat yang menawarkan, in fact yang pertama seumpamanya menawarkan program the elderly care ini and palliative care di Sarawak, menggabungkan latihan penjagaan warga emas dan penjagaan paliatif dalam satu platform latihan yang holistik bagi melahirkan penjaga yang profesional, tinggi empati serta mematuhi etika profesional. Berebak nya, Kaban Konsil Negeri Sitak Dalat nya mega madahka pengawa ngaga Centexs Dalat endang ngayanka pemendar Perintah Sarawak nyediaka pemansang kelebih agi ba pekara pelajar enggau latih pengelandik ngagai rayat ba menua pesisir. Tu mega meri awak ngagai bala nembiak ngulihka pengelandik ti setipak enggau guna industri ti nempa pengawa ti begaji besai ba atur pemansang penatai pemisi baru Sarawak ke nyerangkum pekara teknologi digital, bantu pengawa enggau sektor penengkira. Menteri Dalam Negeri Dato Sri Saifuddin Nasution nyemetak amat bejaku madahka perintah besai endang bebendar deka nitihka atur dalam Sempekat Malaysia 1963 tajapan bisi jaku ti enda nyamai didinga ke dipansutka siku menteri ke dulu suba empai lama ke udah. Pengamai jaku perintah Madani itu tau dipeda ari atur nyiri ke Sapit Menteri Besai Dato' Amar Fadillah Yusof lebuh ngulu ke aup entara perintah besai Sabah sereta Sarawak. Juluk ati perintah ke diatu iya nya mutar ke pekara ti udah dipesetujuka dalam MA 63 sereta nentuka bagi pekara bukai ti ampin diaduka. Dato Sri Saifuddin mantah penemu ti dipansutka siku menteri ke dulu suba ti tau amai nyeruga pemanah kaul antara Sabah, Sarawak enggau perintah besai. Iya bejaku ngagai bala pemerita udah ke nutup pengerami Kampung Angkat Bedani Opis Pengerejista Gerempung Malaysia ke diatur ba Kampung Sidang, Kota Semerahan. Menteri tu nyemetak amai bejaku madahka pemesai guna nyaga jaku ke dipansutka dikena nyaga pengelantang enggau pengelikun menua laban nya tau amat nyaruka kaul antara negeri. Pemimpin yang begini yang tak ada langsung nak tunjukkan soal perlunya menjaga keamanan dan ketenteraman dengan cara mengawal. Percakapan kita. Enti nyema ripot bisi diterima ku iya dia pansik deka dipejalaika. Dato Sri Saifuddin minta MA 63 tu diaduka enggau manah lalu jaku ke enda manah didinga enda tau enda diputarka enggau chara halus dikena nangkap pengelantang entara menua Sabah, Sarawak enggau Perintah Besai. Ba pekara ke bukai dia semua 12 projek kampung angkat bedani ke dipegai mayuh bengkah agensi dikuasa Opis Menteri Dalam Negeri nyau deka tembu gaga deka ungkus 12 juta ringgit. Dato Sri Saifuddin madahka pemujur tu endang bepun ari pemendar agensi-agensi nya ti ngemataka pejalai projek tu sereta kerejasama ti rat begulai enggau orang ke diau ba endur nya. Uniknya program ini adalah tak ada projek terbengkalai ya. Ya, semuanya diselesaikan oleh agensi dalam julat masa. Itu paling penting. Iya madahka lalu projek nya ke diatu, ianya semina 20% saja lalu disandang tembu gaga dalam taun tu mega. Program Kampung Angkat Madani nang berat ke pengawa ngadu ke pemanah perengka diguna, tindak besai serta mega ngangkat ke pemanah rampak tumpuk pendiau berserata menua. Raban Bangsa Melanau ti masuk dalam gerempung Melanau Kuching deka ulih negut ke kaur kerjasama serta nyungkap pemansang pendiau ke penatai pemisi raban bangsanya. Perkara tu ulih dicapai berpun ari pengawa ti ngulu mayuh bengkah program pelajar, benasar serta perkara rama rakyat. Patron Gerempung Melanau Kuching Dato' Len Tali Saleh madahka enti gerempung tu udah mayuh tubuh. Dia deka ngasih agi maya ngintu pesaka asal, nangkap pengelantang serta nambah ke pemayuh raban bangsanya ti landik ba pelajar. Kediatu pemayuh orang ti ngerejista diri dalam Gerempung Melanau Kuching endang enda mayuh, ianya semina 2,000 iku aja, tak aja pia, bisi lebih 12,000 iku raban bangsa Melanau ke diau di Kuching. Biarlah kita anak-anak kita, cucu-cucu kita supaya terlibat. Jangan putuskan silaturahim itu, jenguk-jenguklah Sungai Melanau itu, Wisma Melanau itu, nah, kelak kita ada Lubuk Melanau yang akan menjadi focal point for us to group together so that we can carry out those activities. Ya ke lalunya disapit Menteri Pengatur Kandang Negeri, Perkara Tanah Ngarampak Menua, Pejaku Maya Pengerami Hari Ruang Bilik Melanau 2025 ke diatur ba Wisma Melanau Kuching. Gerumpungnya jadi ke pelasar alai kaban gerumpungnya, besabi ke penemu, berkongsi ke penelebak serta ngelakar atur ti ulih mai pemanah ngagai nembiak rebak baru ari raban bangsa Melanau ke dudi hari ila. Berserimbai nganya projek Rumah Melanau tidak digagak di Kuching deka alai mandang ke tukuh rumah asal raban bangsa Melanau. Rumahnya ila deka jadi ke palan penemu main asar, endung ngerja mayuh bengkah mawa ti pulai ke penguntung raban bangsa serta mega alai ngempung ke raban bangsa Melanau. Orang ti berjalai ke homestay ngimbai sungai dipinta ngemeran ke atur pengelikun ti patut dikena nyaga pengelikun orang ti datai kia. Sapit Menteri Pengangkut Sungai ngau Tasik, Dato' Henry Harry Jinep, mereka tu dikena nyeliah ke penusah ti enda disadang. Atur pengelikun ba sungai endang ukai semina nyedia ke pelepuk kena melepung. Papan tanah tak ke penerang pengelikun. Tamaga ngamar ke atur pengelikun serta ngembuan pemerti hati berpenanggur ke tau nyadi maya bermain ba sebelah sungai. Dato' Henry berjaku ba program pemerti hati pengelikun ngau pemersi sungai Adis Tiporang, Kampung Segong di Bau. Dato' Henry berjaku ba program pemerti hati pengelikun ngau pemersi sungai Adis Tiporang, Kampung Segong di Bau. Kaban Konsil Negeri Sitak Tasik Biru tu mega nyadung ke pelepuk kena melepung ngagai orang ti bempu homestay serta ngelepas ke 2000 benih ikan tegadak ke dalam Sungai Adis dikena ngintu pengeraja rampa menua enggau pemanah sistem sungai. Sungai Adis ngembuan 6 bengkah palan alai ngelantang hati lalu nyedia ke endur ti ditapat ke orang ba singai. Nyalai semua orang dipinta sama saum jaga pemersi ngau pengelikun sungai. Awak ke pemersi ngau utai hidup dalam sungai ulih dijaga. Naka kediatu Komiti Sungai-Sungai Sarawak udah ngatur 33 bengkah program pemerti hati pengelikun ngau pemersi sungai ba serata menua tu ke dipasuk lebih 5,295 iku orang. Karnival Medan Niaga Satok ke tahun tu, keterubah ya bisi mai bala orang dagang ari Pulau Pinang. Penatai sidak tu ti dikumbai jelajah Pulau Pinang di Sarawak, dipasuk 12 iku orang dagang ari menuanya, tinggal laku ke hasil barang ti dikeluar ke sidak. Direktur Jeneral Upis Penyual Hasil Bertanam Bertupi Perintah Besai, Fama Abdul Rashid Bahari, pada keraban sidanya ngelaku ke pemakai ke dikumbai Laksa Penang ngau Char Kway Teow. Bawa ke bangsa tu meri awak ngagai orang dagang ari Sarawak ngau Pulau Pinang belajar ke atur berjual hasil barang serta ngerembai ke kaur dagang sida. Fama mega merambu deka mai mayuh agi hasil barang serta orang dagang ari negeri ke bukai ke Sarawak ba maya ke bukai ila. Kita bawakan daripada Pulau Pinang. Dan mendapat sambutan yang luar biasa lah bagi saya. Hampir-hampir lah dia punya produk untuk tempoh 3 hari, 1 hari pun dah hampir habis. Jadi saya berharap kerjasama baik di antara PAMA dengan kerajaan negeri ini dan juga kerajaan negeri di Semenanjung akan terus berterusan. Ia berjaku ngagai pemberita udah ke berjadi Karnival Medan Niaga 1 2025 di Kuching. Pengerami mandang ke barang tu meri peluang ngagai orang bumai berkebun serta orang dagang cara mit ngau jalan pemesai berjual hasil sida ukai seminat di Sarawak aja. Tambah ke Semenanjung Malaysia dikenang akad ke hasil barang ke dijual ngagai menua bukai. 5 bengkah palan ba Batu 7 Kota Sentosa, Kuching angus laban api ba semengkah penusah kenyadi lemai kemari. Penerang hari Sapi Direktur Upis Bomba Ngah Penyah Penusah Sarawak, Tiong Lihi, madaka penusah angus kenyadi urung pukul 5.30 minit lemainya berpun dari sebuah kedai lalu ngerekai ngagai kedai kebukai. Sebuah kilang agak kersa rumah ngapalan alai Miki Petiais, angus kira 70% dalam penusah tu, lalu 3 buah kedai kebukai angus 40%. Yang megah madaka penusah angus tu ukai berpun hari pengilap. Kita dapati akibat kecuaian, maksudnya mereka tidak sedar yang mereka telah menggunakan peralatan tersebut dan ditinggalkan begitu saja. Tiong kebejaku ngagai bala pemerintah kendur penusah tu nyadi, netap ke nadai orang berbadi dalam penusah angusnya. 3 buah kereta bomba ke dibantu 23 ekor raban pengelara api datai hari 3 buah balai bomba ngau penyah penusah, ianya Kota Sentosa, Batu Lintang ngau Tabuan Jaya. Pun penusah angus tu nyadi agi benung ditasat. 38 kertas pansiat ti berkaur, ngau 28 ikut orang bisa dibuka dikena berjalai ke dakwa. Memaya bengkah penyala akta dadah berbahaya 1952 dalam percara ke diatur bak Court Magistrate Bau kena ke hari 4 ngau 5 tu tadi. Penerang hari Kepala Polis Pelilih Menua Bau, Superintendent Muhammad Haidi A. Rahman, madakal 28 ikut orang udah didawa pada Seksyen 15 bracket 1 bracket A undang-undangnya. Kort ngeletak hukum mata duit antara 2,800 ringgit nyentuk ke ngagai 4,000 ringgit. Enti nak terbayar ke hukum mata duitnya, dia sidanya dekat dihukum jir 7 ngagai 12 bulan. Kelimpah hari hukum tambah, ianya dikemata ke sepengelama 3 tahun. Kelimpah harinya megak, dia 2 ekor orang udah ngaku diri salah ngelanggar Seksyen 12 bracket 2 Akta Dadah Berbahaya 1952 lalu dihukum mata duit 3,000 ringgit. Seduanya dekat dihukum jir 6 ngagai 12 bulan enti nak terbayar ke hukum mata duit tu. Sekolah lelaki ke berumur 26 tahun megak ngaku diri salah ngelanggar Seksyen 39A bracket 1 Undang-Undang Tisama lalu kort ngeletak ke hukum jir 27 bulan serta 3 kali sipat. Hukum tu dikeluarkan Magistrate Ling Hui Chuan udah bekal mendiang ke jakut ti dibantai ke sampai pemesai pendawa Ahmad Fusudufi Suryani. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban ke pagi itu, salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian, pada Kediri, mupo dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang, air beradu ngejang. 76 minit tanpa henti. 76 minutes non-stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 7.44 malam. Berita perdana 8 malam. Malaysia Tonight, 8.30 p.m.